Pamiarsa, usulan antuk ngaryanin jalan alternatif ring wewidangan Suwung Lemo ka Jalan Pura Taman Sari sampun kacempuin. Pemerintah Kabupaten Badung miwah pengelola Tahura Ngurah Rai sampun nyumpuin rencana pawangunan jalan sane pacang ngawit kamargiang ring warsa 2024. Bendesa Desa Adat Tanjung Benoa, Made Yonda Wijaya maosang, usulan sampun katampenin olih kelurahan malarapan ngajuang proposal. Santukan krama ring wewidangan inucap sampun sue pisan nampenin pakewuh nyujur setra. Suwung Lemo genah 44 kepala keluarga, sane pinaka krama Banjar Adat Anyar, lingkungan Anyar, Kelurahan Tanjung Benoa. Salami puniki krama meweh antuk ngiringang layon nuju setra Desa Adat Tanjung Benoa, santukan margi inucap muatang mentasin wewidangan Tahura Ngurah Rai. Yening toyane ageng majanten tegehnyane 1 kantos 2 meter ring margi inucap, sane ngawinang kramane ngangge margi ring Desa Adat Tengkulung. Jalaran nglintangin margi inucap, krama patut ngamargiang upakara makelud, nyapuh utawi mapahayu desa. Paiketan dane ngaptiang rencana inucap sida kamargiang ring warsane jagi rauh. Pawangunan margi puniki pacang kausulang ring program prioritas dana kelurahan sane pacang kalaksanayang olih Pemkab Badung. Lantang margi punika sawatara 150 meter antuk jimbar 2 meter. Usulan desain sampun kaunggahang. Margi inucap nenten prasida kalintangin palinggihan mobil. Lurah Tanjung Benoa, Wayan Sudiana matutang yening proposal rencana pembangunan jalan sampun kalingga tanganin olih Bendesa Desa Adat Tanjung Benoa. Pemkab Badung taler sampun cumpu indik rencana pawangunan margi inucap sane pacang kalaksanayang ring warsa 2024. Parwata, Bali Post.